Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. KSA, KSYC atum pen chepatirpi ponsi puthot PGR VGR aputhak Diphu rongsopi Rongkhelan along prekjak akachesong kedeng ponthu. Kedamtang arni pen chesong bom vangbom pen pini arta kechunchedet ajok KSA, KSYC atum pen ningduk chepaklang ponsi Diphu rongsopi Rongkhelan along chesong ponthulo. Labangso kachesong along Litsong Rongphar lapen RTI activist Podmo Teron, social worker Robindro Rongpi, social worker Saising Rongpi lapen penang an kethe keding atum chetongdun. PGR VGR along tharli letik chesong ponbom hilang pusi nangpachinidun. Isi arni si doi pulote law and order do pen chetonte-detlo. Te ahokpet ke lake realization mane itum kachepakeng lapen kachikubir kechokche kachikubir isi amei si kehok. Karbi atum pini Karbi nangkevir. Elongle phelang kave, ivi kipu nang, ereng keso nang, katherak nang, e kaprek bang chok kali Karbi angbong methang angbong kechokche ajoine si pini Karbi atum laso angdeng nangkele. Pini Uttar Borbil along pini Karbi atum chedam ai heset hadak. Pini Phelangpi PGR along hadak Karbi atum lut ai heset hadak. Tame hala kelut haihe Karbi atum ta pini ke party pu amen en atum dolang. Pini song pu amen en atum dolang. Pini lang nang pulo tangte ha kecheng PGR kachesong ahut Karbi sok puna meson pu house si kaphere alom so mer karur mep chok tipu. Halaso ahut Karbi atum kachesong kecheng ahut ke Karbi atum areng sodak wavi krengkreng kumai thurpak Karbi Anglong atok ano atum si kachesonglo. Tangte pini halaso Karbi atum pini konatlo kedo ke. Karbi hai-etlo pu kachiru kacharnap. Karbi hai-etlo pu kachesong atok ano Karbi atum ado ate don inut karjap kachesong pini konatlo alanglitum kedo ke. Apotsi Karbi atum lang nang pulo tangte pini ehem rit kiphi apor, Karbi atum eman peng kave apor, Karbi atum katherak nangpo apor ta halaso apor ta Karbi atum ke ning isi kedo thekthelang. Bang ehem ephri na ehem rit nangkiphi apor ta party kapathelok lang, nang party nangdunri, nang song nangdunri pu. Hala party song amahang apathek ta, khei amen pensi party amahang apathek ke, khei amen pensi song amahang apathek ke, tangte pini halaso pini Karbi Anglong along, a Karbi aman apeng si ave, alongle phelang si ave, a Karbi arai hi si ave pulo tangte pini nanglitum song amahang ta chapathek ta chonghoipo. Pini elongle phelang kave apor along anke pini party chetine sinang. Karbi alongle si dam Karbi atum chesong le choklo. Song amen ta enelo, party amen ta enelo, dhorom amen ta enelo pune Karbi atum thurpak pen chesong nanglitum tame halaso angdeng ta itum pini klem un-e lapen chethak jam ason dokok. Apotsi pini ladak kevang ke Karbi atum ning chirui do nangpo. Karbi atum therak kathe konsi katherak nanglang. Lasi itum ke ning arong aje, ning arong aje, itum party kecho tangho, ningkan kimi mai si hirjume kachehang tangho, ningkan ke vo sangtar kachelang bro, vo sangtar kali sandal alek si kachi ilitum pini. Vo sangtar kelang kali methang masi kachartep, vo sangtar kachelang kali methang masi sandal pen kachesap, vo sangtar kachelang kali methang masi ilitum kachingthok pi apot ma pulo tangte Karbi pu ajoine. Ne jongjong Rongphar sangho, ne jongjong Tisso sangho, ne jongjong pene Ronghang sangho bule ne methang ma sandal pen kachesap kali. Ne inut Karbi pu ajoine si methang pen sandal pen kachesap, methang pen kachepinrem, methang pen kachingthok, methang pen kacheber, kopi apot ma pulo tangte ne inut Karbi athe, Karbi along akechok chethe tung do. Pini ilitum lang nang pulo tangte ame kethunai a-Karbi. Pini tangka maha vophu kachethe a-Karbi. Pini kachingrum thekthe a-Karbi. Khei isi kachinghon thekthe a-Karbi. Longle kacherai thekthe a-Karbi. Pini labangso longle phelang nangkithi. Ipi aphan nangkelangrem apor anta itum kachingrum thekthe a-Karbi. Emek kachecharche a-Karbi. Edeng tur kave a-Karbi. Ne itum inut Karbi, ne inut Karbi pu amen pensi pini kedak sandal pen kachesap kachington kachingthi. Pini vophu chithi rong, pini council kachari ta EM, pini song keklem ta Karbi atum aise, pini so parhara council kachari ta angkon EM CM ta Karbi aise, secretary ta Karbi aise, sitame pini labangso longle aphan pini rai bang ave. Pini laso longle pini epai aphan archak bang ave, epai aphan aman rai bang ave, pini eman ave tanglo bang nangkangnek choi nangkangthok apor ta pini itum ning isipet do thekthelang. Tangte pini ereng keso, pini itum katherak nang, eman apeng along an jongsi pini party song chipubom lang pute konat angdeng along itum kachingrum lang, konat angdeng along kachesong lang, konat angdeng along karjap lang, lasi laso chatai pen pini laso along bang jasemet pet bang ke government against kachesong hala ta kali, pini ke Karbi methang angbong kejam si kechipu. methang angbong hijan si kachejong. Laso apotsi pini Karbi Anglong atok ano do-an ta pini ladak kedo atum abangke ning chirui do pen anuttin abangphu ta ning chirui nangpo. Anuttin abangphu ta chematha rep nangpo. Anuttin abangphu therak melo. Pini ke ne methang rong pharsang ho bala ne sandal man kachesap kali. Pini ke Karbi angkangpi Karbi pu ajoine si isi akhei abang si so alam chipinremlo apotsi anuttin ta laso ning chirui abang do melo. Apotsi non PGR along ta eviction keklem aphurun phurun non ta ladak ta bang nangkangnek joilong. Hem katharleji kali, bang hem si non ke kachikim. Uttar Borbil along non Karbi Anglong along sitame hadak ta non Karbi atum damai he tanglo. Uttar Borbil arong rud. Atum nangkachesong nang labangso PGR, VGR mate longri longpat cheraikom nangji pu kachesong nang pen ningkan isi plengkai. Setame pini sonson ahokpet ningkan imi ke nelitum hem si pon nangji pulo. Hem atum support si nangji pulo. Setame pini nelitum labangso kachesong ning duk ning lak kopi pusi nang. Kita chini pulo. Karbi Anglong Autonomous Council alang hem asai kacheklemkle ajoine longri longpat cheraikomji labangso kamatha kalidet ajoine sai jokle nelitum pini tovar setame nangkoklo. Dak ning lak chaklang nangkoklo. Lapuson angdeng si pini nanglero. Pini nelitum chethan damlo lote chetherak meme chethangso meme. Athe Karbi atum ke Karbi Anglong an det. Lapen anpara ke kaprek district lapuson kan. Khei kami pona Golaghat nane Jorhat lapen Chengkok nane Guwahati lapuson la dolang. Nelitum ladak an detlo. Setame non nelitum Karbi akhei kopilo keman nang. Arleng akhei atum nangkeraikom avi pet chenglok. Nangkelang kapangkri ajoine nelitum abangke methang adim si non kereng keso nang lapuson la pulo lapen minority lapuson nangvandetlo. Dak sonu sokleng atum si pini refugee nangkemanji angring asonsi nang. Bisar alam kedamtang arni ta ilitum theklonglo, Kheroni along setame PGR VGR kachesong asong japo apor te mada kare. Kapasodun dulu halaso dak methang alongri cheraikom nangji pu halaso kamatha kachesong ajoine. Lapu-an chot kalilo, la-an angtan pen kevang keche kebi aso atum, non tribal atum, Bokolia along setame ilitum animarli atum setame haladak nang mana han papajor longle ahan lapa pilap lapuson la areng ahu kapasoda do lapen chenglok common taxation officer do nami kedamtang Sukanjan ko song nami areng ahu kapaso lapuson duktiklo lasi chethan damlo lote lahai alam judun ik labangsi nelitum non ke chechak dorlo ko labangso akamatha pensi un-elo chechak dorlo. He longri longpat cheraikom nangpo si pini ke song alam ante party alam ante rong alam ante Karbi atum chingrum kedam pon chesong rap pensi labangso akisung men chepajok nangpo pensi nelitum pini penlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum setame labangso aphuthak ke ardi pidek nangji. Athe alanglitum aphan ilitum kepahai ke mane isi tomon chidudam lo, mane ne tangka chepangrumlo, aphan alanglitum mane ke paman kali ke EM, CEM puno, MP puno. He longri cheraikom nangji aphan alanglitum kepahai mati. Lasi alanglitum na Karbi apot, Karbi he sunglo pu pen alanglitum non he longri kecheraikomji aphan alangtum bor-i nangpo. Jongsi he longri cheraikom ke pulo patang ke mo arnisi labangso Karbi Anglong apot ta nangbirdetji. Athe kedamtang arni ta ilitum theklonglo ke tribal kedo na aphrang Guwahati ta ilitum tribal adim lo ke. Hadak ta ilitum kelang kapangkri pu adim ajoine si avedetlo. Non Karbi Anglong ta lapuson nangmani angring kepi. Lasi longri le kavelo patang ne mo la CEM EM atum ta kedo kopi alelo. Aku chenlo, amethang district ave ajat ave pulo tangte. Lasi labangso aphuthak ke Karbi Anglong Autonomous Council name ardi pen he cherai nangji pu aphan si alanglitum pini nangji dak ardi initiative nang pulo aphan chot kali kachesong asong dak ko sama setame manping alanglitum pinangji. Te Tuliram Ronghang ke hai setame nelitum kachini ateng ta UDC alangli ta KSA asong dak pulo. Alangli ta kachesong ber abang pulo. Lasi non kachesong atum aphan komane police army atum kapathe kapachok komane heli amu kapa-ap pen chenglok kether kehap lapuson keklem nangne. Ilitum ladak kachesong ke methang abang popular ji aphan kali. Time pass aphan kali. He longri kecheraikom aphansi ilitum kachesong ke. Lasi labangso aphuthak abangke alanglitum setame ardi nangpinangji, manpeng nangpinangji. Lapu-an chot kali pini ajahak ke-ong nung, Karbi atum ke matha tahai mene labangso media alam pen pini kachesong atum armu jumhe kopi apot. Lasi armu kejumhe ajoine abang neli kethekdam long ateng abang he kachinghon he pu ajoine pen le Karbi akhei do, obi kimi atum riso ejang vangvedet lapuson kali. Bonsitame labangso sorkar ke lake democracy pu aphan masi aman masi pipi, labangso sorkar ke fascist sorkar, labangso sorkar ke lake settler raj lake. Jongsi komane sorkar kechokche aphuthak along le jongdun, pinremdun pulo tangte labangso sorkar ke kopilo kechipleng BJP sorkar ke kether kehap pen chenglok, jail kebeng lapen chenglok, komane voreng pen ingthan pen show cause notice kapale, komane an bill pipedet pen chenglok. Voreng kachok, voreng kachok dun a-obi atum anta hala atum anta pipedet lapuson a. Kereng mar sai na pipe. Non abangke kether kehap lapuson do-ikpo ma Karbi atum ta kachingrumji aphan ta kedang aphan kaphere lapuson do-ikkoklo. Bonsetame nelitum abangke lapu le phere bom lapu le chethak rong de kopon. Athe hem dundun pen ke khei longri chiraikom ne ajason me kachesong pensi long non MoU puno lapen chenglo kaprek kaprek puno Bharat setame kasadhin ke kachesong pensi kelonglo mati. Lasi chesongsi pinpo adet ke mentune ta rengune pokhang. Lasi kachesong sai jok nelitum chesong nang lapen neli setame. Sami Serbirika Terangpi, Karbi akhei aphan nongme kevanpi ajok APHLC Dhansiri aro pen karchodam. Dhansiri constituency keparo Dalduli ahavar Disoi Rongpi arong amekar Rajen Terang pen Rita Rongpipi atum asopi Sami Serbirika Terangpi aphan All Indian Football Under 17 along kangvaipon Assam lapen Karbi Anglong alongri apharman kachepa-undun pen nongme kevanpi chethan dam-i Serbirika Terangpi alangli kepathu ahin kachepadukpik abangpi. Laso ajok APHLC Dhansiri CC aro amaiphu Dhonsing Tokbi pen ahem an humri damsi karcho pedodam. Serbirika ahin pen non ove kimi atum aphan kachiningri pen kepachinipon ke non kethur ove mi atum raki ahormu kerimdun ingtonsi kepathu ahin chihungdun nangji, athe raki ahormu kerim pen penang an kanahok do puta pachini. Anparta alangli sarbura mate apo Rajen Terang pen kethanpon ke kedamtang Bengaluru along kepathudam ahut KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang kerapdun kedam kevang kerapdun apot kachoro pajirpon. Anparta ove mi atum kangri kangkrang raki ahormu kecho pen chepahelo nangji puta ningjepon. Lapen thu APHLC Dhansiri aro amaiphu Mohon Sing Tokbi penta lapuson nongme kevan thek apot kachoro pajirpon thu. Hirjume pajirlo. Dak 19 Dhansiri constituency aphan alangli nongme vanpilo. Lasi ning arongpik neli pini alangphan chetonglok pen. Lasi alangli son thakthak, nelitum dopik nanglang. Karbi Anglong East West pen Dima Hasao along player lason mesen National Award kevan thek lason player itum dopik nanglang. Lasi neli ahin pen ta ahirjume pajirlo, ansose alangli nongme award kevan thekji aphan. Lapen ke neli choro parpiklo alangliphan. Dak ilitum ko-an ning arong, ilitum dak Dhansiri constituency along alangli ilitum aphan emahang nangpaklarlo. Lapen isi nongme mesen ilitum aphan nangvanpi thek apot suri suri akero pilo. Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong along kejun alang kave ketheklong penta mekkri buphru. BJP asorkar atum Central, State lapen Autonomous Council along antame latumsi non amat ke nangcharibomlo lapen penang an alongri along ke kachingthur avarmon setame lepiklo lapen develop bomlo. Lake mesen alamlo, bonsetame lason apor ahut jasemet lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Golaghat district pen chekoinot lapen longle alam ke kedover alongri jasemet Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong keparlo Balijan pu arong along kedo don 15 sose a-Karbi arat atum aphan non puta kejun alang tangte ringvel isi theklongle. Current ta ave lapen kedam kevang aphan anta tovar ave, amena Karbi aphan kachelang anta mekkri jangring anpin. Government pen kerap puke ajat ta avelang, pangbardam sinang. Bang Golaghat district pen administrative atum ke border arai alom ke tovar ta sop paver block atovar saide lapen ke mena Karbi Anglong mate Laxmi Juri anat lelo pulote aduk jangplung council atum ta therak nangji apotlo pusi cheroktok arat atum pen ningje. Lasi labangso arong aphan kachingki menai aning kemenai abangphu Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Ronghang, local MAC anparta KAAC Education in-charge EM Richard Tokbi lapen Bokajan MLA anparta Deputy Speaker Dr. Numal Momin atum pen kerap palevekji aphansi haladak arat atum pen kachiningri pedopon. Kaziranga pen Roson Ingti, Karbi Anglong News. Nanglitum arong amen ke koson ne? Nelitum arong ke arong binong abang ke Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong pu, setame ladak an abang ke Balijan pu. Arong anlo. Nanglitum lang kachesok dam tubok terai ave ma? Nelitum lang isok abang ke helo ik veng ha arlok an iklo. Kopi alang lo hadak long ik ke? Arlok alang. Lason langchor alang ma? Langchor kali. Oh, lason abi. Abi ke di. Oh. Abi. La nangli hem pen lang chosok dam ko-an helo la? Nelitum hem pen hadak an pale ron ke 1.5 kilometer bak do. 1.5 kilometer bak do lang ke di. Rong jo abang current hai ke do ma ven? Current ave. Current ave di. Oh. Solar pen lak. Solar pen lak boda lang ke. Nelitum methang methang chonam solar pen si. Kalang ke di. Sorkar scheme pen thang along de na. Ave ik lang. Ave lang de. Nangli men koson ne? Neli men ke Kasen Terangpi. Kalang ke di. Rongkethe Karbi Youth Club, RKYC atum pen aningkanvang ason thakthak 2025 aningkan kimi karcho ajaimek kedengpon. Rongkethe Karbi Youth Club, RKYC atum pen patirpi ponsi aningkanvang ason thakthak 2025 aningkan kimi karcho asai dengponlo. Bangso ningkan kimi karcho asai along pacheton ponsi Karbi atum hako pen methang akhei pathu ason amung kedo-an kepathu kachepate haihui ta pedopon. Ingdeng 34 Annual Sports Meet niphai 26 Matijong achiklo 2024 arni pen pangcheng ponsi Arkoi achiklo niphai 1 2025 arni pathu kachepate ason amung kedo-an angdung kiti pamanpon. Karbi akhei along kepathu ason amung kedo-an ta pathuponlo, kachepate ason amung son 30 ansi pathuponlo. Hambi pathu, Phamri kachibung mate Sonsuri kachibung, Chek Karlu, Sonsuri Chingdoi, Mekdip, Bapthali ke-ap, Arts Competition, Kabaddi lapen do-o ason amung pathuponlo. 2025 aningkan kimi karcho ajaimek along 34 Annual Sports Meet kachepate anong-e kepajir amei along mei charipon Gulap Rongpi lapen mei alamthe Pirbika Beypi ahin pensi pachiniponlo lapen chopha aluhi atum pen nangkachetongdun Khiram Bey, Jagannath Bey, SGB Mohori Rongphar, Dagwam Bey, Bina Rongpharpi, Kasang Beypi, Basapi Ingtipi atum pen chetongdun. Bangso nong-e kepajir amei ingsamjin pen pechunpon. News Desk Report, Karbi Anglong News.